Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Zoonadi kuti malinga ndi ma audio amene takhala nawo pakatipa, ndimati tilengeze mapemphero akusala kudya amene tikhale nawo Lachiwiri limene likubwerali. Kaya adzakhala atalengeza, kaya sadalengeze, koma tifunika kuti tidzakhale ndi mapemphero akusala kudyako, kupempherera anthu okhala mdziko la Malawi limene likuchitikira zitopotopo zodetsa nkhawa zimene tazimvazi. Zachitira ubwino kuti m'maudiomu taunikirana mbali ziwiri zimene zili zoyipa zimene zingafune dzanja la Mulungu kuti litithandize. Gawo loyamba ndi lachifundo, kumva kupweteka ndi kutayika kwa moyo wina wake chifukwa cha upangiri wa anthu ena akumidima ochokera m'mayiko a azungu omubweretsera munthu chinthu chimene sanafune, kumkakamiza kuti amugulitse udindo umene mwina anthunso anamfuna kale ngakhale popanda iwowo. Ngati munthu tiyenera kukhuzidwa ndi kukhala nawo mapemphero, kupempherera iye amene watchulidwa ndi kulondoledwa mu LCD ya pa 5 kuti achita chotheka kuti ulendo uno akamalamulira apita, ngati angalamulire pakumaliza pa zisankhozi, asalamulire asanasaine mabuku a mu Inner Circle. Anapasana matsiku kuti malire pa 14, koma tilibe umboni kuti anabwera kapena sanabwere. Pakhoza kukhala kuti sanabwere, mpata wopemphera ukhoza kukhala kuti ulipo. Akhoza kukhala kuti anabwera, m'baleyo wakana, mpata womupempherera utha kukhalapo. Akhoza kukhala kuti anabwera, wavomera, mpata wopemphera utha kukhalapobe. Tinaonera mchimwene wawo atayenda gawo loyamba, gawo lachiwiri analikana ndipo anayamba kulavula moto, kulavulira dziko lapansi, kuwalavulira azungu. Inu munalipo nthawi imeneyi. Nkutheka analinso mwina mapemphero a anthu ena. Mawu a Mulungu amatha kumubweza munthu ku choyipa kapena kumuvuula mu choyipa. Ndili ndi umboni, sindikayika kuti ngakhale ine kuti ndituluke chipembedzo cha Satana ndifike pamene ndafika pano, linali pemphero la inuyo, koma munkapempherera chinthu chimene simukuchidziwa. Mulungu ankadziwa ndi kuyankha mapemphero a anthu. Tsiku lina simunanenepo kuti, Ambuye, khululukirani anthu ochimwa, mulanditse anthu amene ali mu chionongeko, musakunena munthu payekha payekha ndi kumutchula dzina, koma munangopempherera dziko lonse. Kwa amene ali achikhulupiriro, mumadziwa mmene timapempherera ena. Mapemphero amene aja amafika ku maenje akumidima, amafika mu ndende zimene anthu amasungidwamo. Ndi mapemphero amenewo amene amatha kumasula anthu amene ali mu ndende zolekanalekana zimene Satana amamanga nazo anthu. So pemphero ndi chinthu chopambana kwambiri. Mudziwe kuti ngati pali chinthu chimene sichionongeka ndi pemphero, ndi pemphero lokha. Chikhulupiriro chikakhalitsa chimafoka, chiyero ukachititsa umafoka, umapezeka pena pake waperewedwa. Pemphero ukapemphera, opempherawe umatha kufoka tsiku lina usapemphera. Koma ndimafuna ndikudziwitseni kuti pa zipangizo zonse zimene zinachitika ndi kuzipasa mu ufumu wa Mulungu kuti anthu tizigwiritse ntchito, pemphero ndi chinthu chimene sichimaola. Simungadziwe inu kuti lero achikhulupiriro fe timakhala ndi mtendere chonchi chifukwa cha pemphero la ambuye awo, ambuye awo, agogo awo, agogo awo amene adali okhulupirira. Ena simungadziwe lero kuti ife ni mbewu ya Abrahamu mwachikhulupiriro, ndife ophunzira a Yesu Khristu mwachikhulupiriro. Pemphero limene Yesu adapemphera pa Yohane, m'buku la Yohane, lopempherera mpingo wake, silinawole, ndi losawola. Lina ndi limene lakupangani inuyo lero kuti mukhale a church elder, mukhale atumiki. Pemphero siliwola, pemphero silikokoloka ndi madzi, angakhale namondwe adachuluka bwanji. Zotheka pemphero la lero kudzadyerera ana anga mmene anachitira ndi Abrahamu, zimene anakumana ndi kupempha kwa Abrahamu Mulungu. Pali zina zimene zinatsala zinadzachitika kuchitikira ana anu, ana awo, makolo awo, mbadwa zawo, chifukwa chakuti pemphero siliwola. Mungapemphere inuyo lero osazipeza zimene mwampemphazo, mtsikana wanu uja, mnyamata wanu uja, osazazipeza zimene mwapemphazo, koma ana acha ana anu nkudzalandira mdaliso wa pemphero la inu ngati gogo, chifukwa pemphero siliwola ndipo sitimapemphera pachabe. Mulungu samapoloza pemphero la munthu, amalipanga kukhala ndi mwana ndipo lidzabereke ndi kukhala zipatso. Tsono kupemphera ndi chinthu chofunika kwambiri. Tiyeni tikonze tsiku la chiwiri kulowa madzulo, kudzatuluka tsiku lachitatu madzulo. Pamenepa ndikunena kuti kaya izi zikhala zitapita, kazikhala zilipo, koma tiyeni tiyike tsiku limeneli, tiyike tsiku limeneli. Ndili ndi chithunzi cha tsiku lina, koma ndimafuna kutanthauza kuti tiyike mawa madzulo, limene ndi Mande madzulo tilowa, tidzatuluka Lachiwirinso madzulo. Pa mapempherowa ndi a dziko lonse, ndi abale tonse amene timamvera nawo zimene timakambitsana pa maumboni a Brother Twaibu ndi malo ena. Kotero ndi bwino titakhazikitsa mkumano wa mapempherowu kuti amene mungakwanitse kudzapezeka nawo pamodzi ndi anzanu, yesesani kugwirizana ndi kudzakumana pamodzi mu mgwirizano wa mapemphero akusala kudya. Nthawi zina ndi bwino kuchitira limodzi. Mwina amene muli ndi chidziwiso cha abale anu amene muli nawo dera lomwelo, adziwiseni za audioyi, kukonza center imene mukakumane kudera lanulo. Mukakhala kwa awiri kandi atatu, koma mukakhala kuti mukupemphera. Kaya wekha sanabwera anzako, ukakhala kuti ukupemphera. Koma ngati mukudziwana ndipo muli nawo mugulu lakuti mukufuna kupemphera, kambitsanani, dziwisanani. Ine ndidzangosoweka kudziwisidwa kuti kundilande tinasonkhana ku nyumba kwa uji, akubangwe tinasonkhana pa nyumba ya uji, kapena Bangwe Ndilande tinaenda chonchi, Kawale 23 Chilinde tinakumana pa nyumba ya uji. Tiyeni tikambitsane nkhani zimenezo zimene zingakhale zabwino. Ine ndi abale ena amene muli ondizungulira nkhalango ino ya Kamanda, ndidzakhala ndili mu nkhalango ya kwathu ku Kamanda, ndipo amene muli okonzeka mukhoza kubwera kuti tidzapempherere limodzi ku nkhalango ya Kamanda mu mzinda, kapena kuti mboma la Mzimba, boundary ndi Nkhata Bay, boundarynso ndi Rumphi. Mutha kuyimba foni kundidziwisa. Mmene mungayendere kuti muzandipeze. Ambuye akudalitseni pamene talengeza za mapempherozi. Ena odziwikiratu amene muli okonzeka kuchita nawo mapempherowa, ziwululeni pamene muli, ndipo mukhoza kupempha anzanu amene muli ndi nyumba yokulirapo yotakasuka, kuyitanira anzanu kuti bwerani ku nyumba kwanga tidzachite mapempherowa ngati chinthuchi chakukhuzani. Zopempherera ndi gawo, magawo awiri ama audio onse awiri amene tatumiza okhuzana ndi LCD. Tatumiza ya ma international donors, ndipo tafotokozera mmene chithandizo chochokera kwa anthu opembedza satana chimatonzera amphawi, kukatonzanso mulengi wa amphawi. Ndipo cholinga cha chithandizo chimene ma international donors anafika nacho ku otithandizawa, cholinga chawo ndikufuna kutoza amphawi. Choncho ndikupempheni ndi alongo nonse mmene mungakhuzidwe pakupempherako. Tikupempherera gawo loyamba lokhuzana ndi mabungwe amene akonzeka kudzathandiza dzikoli, kudzatigawira. Ndiye tinafotokoza kuti pamene tikugawiridwa, satana amatha kulowererapo. Timpemphe Mulungu kuti atikhalire thandizo pa zogawa zathu ndi zolandira zathu zimene zingayambike m'boma latsopano limene tilowe posachedwa, pamene ayambe kulamulira iwo amene akonde kudzalamula limodzi ndi kudzayendesa ndondomeko zina kuthandizira chipani cha akalonga chimene chapambana. Tipemphere kuti musakhale zithandizo zimene adzafune kudzatonza mulengi wa amphawi, chifukwa mulengi wa amphawi ndi Yehova Mulungu wakumwamba. Choncho tidzayima ndi chimenechi ngati choyambirira, pamene chachiwiri chimene tidzayambe nacho ndikupempherera m'bale wathu Peter pa nkhani yokhuzana ndi kulowa mu inner circle, kuti atati walowa akhoza kutuluka. Chitsanzo taperekera kwa m'bale wake. Banja ili limene lakhala likutitsogolera pa utsogoleri wa purezidenti ku Malawi kuno, mbali ina kupatula yoyipa, takhala tikuona kuti lakhala chitsanzo chokana ntchito za satana. Wamkulu wangopita anapalamula udani pokana ugay ndi ulesbian mdziko lathu lino. Anakananso kusunga ma transgender mdziko lomwe lino. Kotero Mulungu azipitirira kudalitsa banja limeneli pa utsogoleri wotsogolera dziko lino lapansi. Mfundo zotithandiza ifeyo ngati ana a Mulungu zimene zinaonetsa umulungu wamkati mwawo, zotipindulira ife ngati mpingo amene sititsata nawo ndale, zidali kuvomereza chilungamo chimene Mulungu akuchifuna kuti chikachitike ku dziko lapansi. Analetsa choyipa chimene ankati chichitikire dziko la Malawi. Kwa ife tingapereke mtendere ndi madalitso kwa iwo amene angayime mbali yotsutsana ndi chinyengo ndi choyipa chimene Mulungunso amatsutsana nacho. Baibulo limati amene sakutsutsana nafe amathandizana nafe. Chimozimozi muulamuliro umene akunenedwa kuti analamula osasayina, ndi zoona kuti tinaonanso zinthu zabwino zikutionekera zimene kunali kulimbikitsa kukanabe mchitidwe uwu. Padali debate ina imene adapanga chisadafike chipambano cha mu 2020. Apurezidenti wopuma adafunsidwa funso. Akadzanena kuti dziko la Malawi kukhale anthu okwatirana akazi okhaokha kapena amuna okhaokha, inu ngati president mudzati bwanji? Adayankha kuti, "Ndizapanga zimene anthu atadzafune. Ine ndizakhala president wa anthu ndipo ndizavomereza zimene anthu atadzafune." Apita ndi anzawo, ngakhale sadafikeko, koma adali mbali yonena kuti sindidzapanga zimene dziko lapansi likufuna, zimene zikuswa malamulo a Mulungu kunzika zimene ndikuzilamulira, kusiyana ndi yankho lakuti ndizapanga zimene anthu atadzafune. Choncho kupemphera, kupempherera awa amene amathandizana nafe kuyimira mapilala ena amene ali kwa Mulungu, koma akugwiritsa ntchito mipando yawo imene asankhidwa ya dziko lapansi, tilole kutero. Musayiwale kuti Mulungu amagwiritsa ntchito china chilichonse chimene angachifune kufuna kukonzera zinthu. Choncho tiye timulole kuti mapemphero akhale otithandizani Mulungu kuwapempherera, kupempherera kuti choyipacho chisachitike, kusayinira ndi kupitirira kulankhula kuti kubweretsa ena amene angalamulire koma ndi ulamuliro wa ziwanda. Pamene atati alamule wopanda kusayinira ndi mabungwewa kapena ndi asatanikiwa, zithandizire kuti kulephera alephere chifukwa chakuperewedwa kwa ubongo wake, kukonza akonze chifukwa chakuthekera kwa ubongo wake kulingana ndi mmene Mulungu anamuthandizira. Koma pozungulira polamulirapo pasapezeke ena amene angasayine ndi kumaonesa mapangano kuti mutsatire izi chifukwa tidapangana mokokeka nkumapanga. Ndi zimene tikuti tiletse, chifukwa zimene tikuzichita mwazizizi monga za mapemphero amenewa akusala kudya, kuchitira m'mabwalo ndi m'magiraundi mobwereka, tiyenera kuti tikufunika tikalipire. So sitifuna zofuna kulipira, koma tichite mwa uvolontiya kuti mapempherowa ndithu tisachite apayekha kwambiri ayi, komabe awiri, atatu. Ngati ndinokha zingochitika, komabe anzanu, amaneba, itaneni kumkumano wa mapemphero. Ndiyamikire kuti pali anzathu ena opembeza Mulungu yemweyu wathuyi ndi chikhulupiriro chomwechi amene amapezeka mdera la ku Area 44. Amenewa alowa kale m'magawo akupemphera ndi kusala kudya, ndipo iwowa akuoneka kuti anayamba dzulo. Ife tipanga tsiku limodzi, tipanga mawa Mande madzulo, ndipo tizalekeza Lachiwiri madzulo. Funso likhoza kukhala kuti, kodi tikamayamba pamene tikakhale pa nyumba imodzi? Ayi, koma kukacha Mande, kukacha Lachiwiri, ndi pamene mukhoza kuyenda nkupita pa khomo la nzanu 1 hour, 2 hours, kukapemphera ndi anzanu. Ngati muli ndi zochita zina, mutha kukamasuka kupita pa khomo, komabe mutaonetsa kufuna kwanu kukasonkhana ndi anzanu pa ola lina kukapanga mapempherowa. Tibwereze, kusalaku kukuyamba mawa madzulo, koma madzulowa samene tikupempha kuti tikachite mokumana nkukhala nyumba imodzi, koma kukakacha Lachiwiri mamawa tikhoza kupita kwa anzathu amene atiyitana kuti kunyumba kwawo kokhala mapempherowa. Ine ningokupemphani kuti m'masenta mmenemo mutha kundidziwisa pogwiritsa ntchito magulupu omwewa kapena ku inbox kuti ife tilipo 4, tikukumana ku nyumba kwa uchi. Mulungu